Y ahora sí, señores, se van a luchar para ganar 2 de 3 días sin límite de tiempo. Capitanes por el lado técnico Magno. Por el bando rudo Peter. Señoras y señores, se inicia la primera batalla. Cállate, borracho. No. Cuéntale. Cállate. ¿Es su familia? Es su familia. ¡Hijo de tu madre! ¡Volteamos, Ras!
Muévete, gordo. Magno. Cállate. Magno. Tú cállate. Tú. Pendeja.
You got it, buddy. What the hell? Hey, that's my shirt! Hola, man. Gracias. Ay, papá. Muévete, güey.